Eh, patah lah nganyia le ka tangki aia le ka. Baisek namo le. Eh, ndak lo papuang aia dah ka le, papuang nganyia niak jadian namo le. Yang penting yakin umpan gol. Dapek no dapek, kedian bikian. Cik iko lo tuo-tuo le, ayo nyoki beko indo le. Eh, malam minggu kini, so kini, ya. Pelak malam minggu namo, namo lah kalah preman ni tu. Piti no piti, joleh poi. Ai bikan luak ke indo. Cako nanti le kalah mah. Nan balikan bakemat namo le. Eh, ai gutiak dah ka mah. Ai godang dah ka. Dah, sab dah kan, ikan dah ka. Ciek-ciek dah ka dah mah. Tangki kayu lah patah lah. Dah ikan nan dapek, dah sabuk nan dapek. Cak pulang nan lai. Eh, roto tuo tingga lah. Eh, onyo lah patah mah, apo guno campak se lai di. Eh, pai malam minggu namo bekoknyo, cak mandian badan pulang namo ni. Pit, ah, nampak urang lubang tu. Pit mano urang ko? Ang no jindo ye. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, rancak main dah kamel. Ah, fokus ni, Mil, semua. Iyo, nang ni, ha. Iko sajo kami nang babarapo hari, namun lolok nang ni. Makan dah sakona lagi, deh. Yo, apo nang perhatian nang ko? Ndak pai malam minggu ini dah, Bul. Deh, batanyo je dek urang bunian ka mua baru. Nampak lah style gaya nang makan indo. Ha. Cik OTW senang boleh. ATM beten dia. Biaso ndak ado mimbo urang pai main tu. Besok nang mah, ha, lah siko style nang weh, ha. Ko ndak bakaco nang lah. Dah. Ha. Nyok lomak main lah runang, ha. Boleh nak urang kecek gang mah. Apo urang kecek? Eh, penyak sogan nak deh, di urang. Mano urang? Pitu ado duo nah. Mano urang, ha? Urang dia. Apo nan kecek di sosok penting tu mah? Suang-suang lah, Boy. Kan ado suang mah, sua-sua aja jang sorong. Nyak sleting, wah, menang dah. Jalan bapo aja ke? Wah, menang. Deng ke PJW nang dah. Deh, doso bau ditunjuak den dah, bilang. Ha. Leh, tu lah, Dang. Ang dah si itu pai malam minggu tu. Dia nak bunian nang pai apa ya? Lobi, Dang, dah. Hei, iko sajo tabau saketek dio dari kesuapan cewek lang ni. Ndak jaket ang solong lah, Bol. Eh, jaket den lang solong dah. Eh, den ka poi nang wan tu. Den dingin den dek nang tu. Eh, sajak bilo lang pandai bacewek? Sapo maciang? Bari nang lai ka. Ha. Saleh deh nang. Kalau barapo cewek? Nobe no tanyo nang tu. Buang ya. Tu, apo nobe dang ni? Saleh se poi main deh nang ni. Eh, urang kalau bacewek no, tanyo sekolah, tanyo umua, tanyo tanggal lahia. Tu apo nang ulang tahun tu, Bang? Iyo, ndo kecek deh nang tu, pai main sak lah, nah, pai main sak lah nah, Bang, deh nang. Eh, ang solong-solong barang ni sado namo untuak bacewek deh. Ang kamari ang solong sabarang den, toru mah. Deh, kacamato solong lah. Ha, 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 ha. Malawan kaya namo di. Ha. Ang jaket ang nang solong tu, kacamato payah lah dang nyolong ni. Eh, nampak amak lah siap standby kan. Ha. Untuak pai malam minggu sajo lai. Cik OTW nang lai. Ha. Eh, kali kumbon agang mah, Bol. Apo juo kang solong lai dah? Tolong, tolong, kawan. Ndeh, paja ge ya. Babagi sajo nang solong ni ya. Apo aja, ndak ado kawan dah? Ado, ado. Tu kan tubes ang ni. Iyo, nang ni. Paja ge ya. Entah bang ni. Tu pakai tubes ang tu. Antai nindo sang ni. Eh, nang ni. Babagi ang moding cewek ni. Iyo, bagi lah nang ni. Eh, kalau kolor den solong kang do. Dek rotuang nang ba. Nah, sakali tu makai kolor ang tu dek rotuang lah dek tinggali tu. Yo ang dek apo se? Eh, baku itulah. Dek angin lah ya. Kali tu Kolor den baru-baru tu bisuak di rotuang nang wan. Den payah den. Deh, sakali tu nyolong kolor ang arun tu. Eh, pakai sen kolor nasi cabik dumang tu. Eh, alah, alah, alah. Rusak ang mah. Poi den leh. Dek ading malam minggu deh. Eh, gagal pai malam minggu ini, Mel. Yang bagai sini. Kalau urang agiah solong. Kolor den babiak deh, Mel, sado tu. Pai sini bawa malam minggu tubes deh. Deh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, gagal main, Mel. Eh, iko main lomak gini, ha. Ang pun dah pai malam minggu gini, kan? Gagal nang pai malam minggu ini nang dah. Gagal apo jang, Don? Preman nang ma nang, Pit. Ha. Dan nyolong kolor lagi nang. Deh. Cuk pai malam minggu. Suah. Kacamato lagi solong, jaket. Nindo sandi solong nang. Ang lah ado pai malam minggu nang me, Putra. Eh, sok nang mah. Alah, baceweng dah. Eh, ang iyo lah. Cubo lang pai malam minggu dah lo. Ni teragak pun ngaliak deh ni. Urang mano cewek kini, Don? Eh, urang Iliak, Mil lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apo acara ga yoga? Ndak ado doh, Yudi. Tu pai malam minggu yoga tu. Eh, meleset nang pai malam minggu ini ke. Urang mano induak kini? Urang Iliak nyo. Ilang kenal dah nyo. Eh, lah lambek eh kenal dah nyo. Ai, cantik indak yoga. Eh, cantik pun lah. Tapi tu tidak lah kok. Dah, cantik pun lah. Eh, alih kecek lah gang namo leh. Cio cogara ya. Eh, ancak pai malam minggu namo eh. Pompang kalian nah. Ciek salang ni, Don. Sekolah dah solong lagi. Mil, cubo nen main ni, Mil. Lomak aso mah. Talu, jangan cik kolo ah. Nah lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuaklah. Ang tu, Don. Duduaklah, masuak dulu. Apo, Jang? Den baliak piti baruak potang dan den lo lamo siko lah. Den sonta ni. Alhamdulillah. Den paralu piti ni kini baru nang dia. Nanti ang sonta siko lu di. Bo, jadi malam minggu patang kan dah. Lai. Deh, bilo nak malam minggu ni, saya tu dah. Pai malam minggu den nye. Ni macam se siang cako nak siang pai malam minggu ni. Lai. Ang se panakuik jo nak dusi. Eh, ang ye. Pulang tu. Bajadi jo pai malam minggu di tu ye. Eh, kok pai malam minggu ang ah, yo bayong ni. Ang se panakuik jo nak dusi. Demikian nang foto nak dusi kang atau antok sang ni. Tok nang. Rapai dusi di warung koja-koja. Tu ka pai malam minggu lang tu. Andang solong kolor dah, den pai malam minggu ni. Iwang bo bagis eh. Kolor kang solong-solong ke den. Kendo bonang ni. Pakai se kolor cabiak dulu dia. Malin ende pakai kolor cabiak ni. Apo nang malin? Lu kan nampak jo cewek ni. Cabiak nang ni. Malik mambawa kolor cabiak dia mah. Eh. Kau pakai situ ni malam tu. Batuka nah, nan baru nah tuka nah. Eh, lah dia yang ngota leh. Yang di kolak rang labu, kau berang. Duo batu dah. Jangan kecek lah preman ni, apo ndo? Ngolong kolor ya. Malu nende. Yo, dia nang tota jadi yo, jujur-jujur sang dia ni. Nah, dia nyapu eting dah lu ah. Alah, lobi tu kaki mah. Alah, alah, alah. Tidak kau. Kau ya payang malam minggu suah, den cari rang suah. Cari coga di, nan potang gagal. Ah, tapi den yang tota eh. Indo ah, nan totang leh. Ah, dia nyapu eting dah leh, eting ni osak. Alah, alah. Alah, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati ni. Nanti giliang eh, dang si bantiang gua. Kok dek tadangaran suaro Bulba mah ke siko? Yo paja amanyo lah poi. Yo. Eh, yo lupo lah maambiak aia tang. Togok saliwang untuak minum dulu. Eh, kau jeki ni. Den guluk kau nyantan nah. Cik, poilang lu, tekad niak lu ah. Apo kau den tekad? Ni ah, surek e gadai potang ke. Dari kaki baki iko ko mintan. Ang do berang dah. Sikan jorek dah. Tadi. Wah. Ni piti intan lah. Den lah sudah, iko lah bayia ka. Jan kau minta-minta piti leh. Senang berbisnis dengan anda. Iyo, Intan. Den pulang, Intan. Jan ang tumbok lo tu urang beko. Assalamualaikum. Salam. Mano ni, Don? Pulang ciek lu ah. Eh, beko pulang duduak alek lu. Beko pulang. Den batibo tong pulang tu, yo mandapek ka den ko tu. Nampak rambut bano, Don? Eh, bacewek nang ma ka? Cewek? Yo. Kok dia alunyo pulang aja ni? Ma, pai arun tu pulang aja dang dori nang. Tu ngapo siko, ma? Den bayia piti waruak motang ka? Eh, tu kini nak jadi ronang apo den ni? Jadi, yo. Ronang den ni. Awak ka maambiak nang isuaknyo. Iyo, ngecek-ngecek nang apo watang tu? Ang pai malam minggu watang tu. Indo. Tu apo iyo nan Pitra? Indo den tu iyo nang. Iyo nan Pitra tu. Ajan tu. Watang sang nampak den lagu putu tu. Den indo nan nang iyo nang. Nan urang iyo tu. Ang ni dutoi urang ni. Anti yo nyolang kolor urang lagi ko jambul. Iyo. Dah, pado kolor bagian solang. Au ya kolor dah. Kolor dah sabiak nang. Tatuka di kolor baru nah. Boleh nah. Kalau ado nang miti deh. Ni potong ambiak kambia mah. Itulah samantaro apo ni nabi nang miti tu nang ni. Ah, ni itu akal ke? Payah ni lah. Mana? Mana rokok Cik Weri? Ada di. Indo ang kecek ke preman di maso nyolang kolor. Tapi yang mana andin memang dia mah. Deh, aia lupo taambiak nah. Eh, ale aia, aia lentan.